Suasana ruang tunggu keberangkatan pesawat dari Saudi kembali ke daerah masing-masing. Ini masih menunggu keberangkatan pesawat pada pukul 19.50 karena ini sudah memasuki waktu sholat maghrib. Jamaah di sini pada sholat maghrib Tahunya mah mana enak, Pak? di Arab. lantai ruang tunggu. Ramai sekali jamaah dari Indonesia, dari Malaysia, ada lagi dari mana itu ya? Kayak orang Arab tapi mungkin dari negara-negara tetangganya Arab Saudi, dari Turki dan lain-lain. Ini pesawat Boeing 737-900 ER sudah checking di situ. Angkat sidik. Sampai jumpa Tanah Suci, semoga nanti bisa kembali, amin insya Allah.